Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv daaih taux naaiv daaih juangc jienv fu-sux ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ndau wuov, mbuo mv gorngv ganh nyungc camv nor, gorngv taux Ging-Sou jauv nor, se ndau wuov mbuo oix hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv duqv mbuo zuqc buangh nyei zeqc naanc fai nzauh zingh, ih hnoi mbuo zungv buangh kouv haic aqv. Liuz mbuo daaih hoqc, gorngv meih daaih duqv nor, daaih hoqc deix Laauc Yaangh Sou oc. Longx haic, yie mbuo mv douc camv hoqc Laauc Yaangh Sou nor, haih tengx duqv mbuo ih hnoi buangh nyei zeqc naanc, ih hnoi buangh nyei siemv zingh, ih hnoi buangh nyei ziex nyungc. Orqc, ndau wuov mbuo yaac buatc ndau wuov ih hnoi maaih ziex nyungc cuotv daaih taux mbuo, zoux bun mbuo hnamv maiv baeqc. Maaih deix yaac cai gorngv COVID naaiv se, yie haiz maaih deix fin-saeng gorngv ndau wuov, yie haiz gamh nziex mv dingc, mv baac gorngv oix dingc yaac duqv nyei. Maaih deix gorngv COVID baengc naaiv se Tin-Hungh zoux daaih seix gaax Yesu mienh. Maaih deix gorngv ba'laqc gorngv dingc, mv zeiz Tin-Hungh za'eix yaac maaih nyei. Liuz mv baac mbuo hnamv lungh ndiev nyei sic nor, Tin-Hungh dingc mi'aqv. Tin-Hungh dingc daaih hnangv nor zoux nor, taux ih hnoi nqa'haav laai wuov jaax lungh ndiev daaih oix buangh ninh daaih buangh nyei. Hnangv nor nor mbuo hnangv nor haih yiem duqv wuonv, se weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou mbuox mbuo nor, mbuo haih kaux deix sou, kaux deix jauv mbuo haih sienx duqv wuonv, haih sienx taux nqa'haav laai hnoi, buangh Yesu nyei hnoi. Hnangv yiem Laauc Yaangh Sou maaih camv nyei gorngv mbuox mbuo, mbuo yietc zungv daaih deix oc, yietc zungv daaih, daaih mangc gaax maah. Hnangv yie, yie ganh bieqc hnyouv hnangv lorqc, mbuo se mv zeiz hnangv yie nor. Yie ganh gox daaih, yie ganh yaac maaih baengc daaih nor, yie mv nangc gorngv waac camv, yaac mv nangc gorngv cing duqv ndau haaix cing nor, yie ganh yaac suonc, suonc camv nyei nor. Mv baac yiem Sunday school naaic mv daan yie njaaux hnangv nyei, mv daan, mv zeiz yie njaaux. Maaih ziex dauh wuov, ninh mbuo haih hiuv duqv ih jaax nyei Janx nyei porv mengh Ging-Sou la'haaix, ninh mbuo tengx jienv jaa, tengx jienv zorc, tengx jienv zorc hoqc hiuv, laanh tengx laanh, longx nyei. Se daaih gorngv taux Ging-Sou hnangv oc, yie bun mbuo haih daaih duqv norm qangx, zorqv qangx daaih deix maah, daaih hoqc deix Ging-Sou. Wuov jangx zuqc mbuo loz-hnoi, mbuo loz-hnoi naaic, yie mbuo mv baan mienh naaic, yietc hnyangx naaic uix dauh dungz daaih liouh jiex hnyangx, jiex hnyangx nyei dungz gong. Nduqc gorngv heuc jiex hnyangx gong nor. Yietc zungv dungz camv nyei mv baac mbuo zorqv dauh lengc jeiv cuotv daaih lengc jeiv uix, uix ga'naaiv gauh maac, uix ga'naaiv gauh kuv ninh nor, ninh gauh hlo siepv. Naaiv mbuo hnamv taux yiem Ging-Sou horngc naaic, mbuo hoqc Ging-Sou sienx Yesu mienh nyei maengc naaic hnangv dungz nor. Gorngv haaix dauh nyanc gauh camv, haaix dauh nyanc gauh kuv, gauh haih lorz nyanc nor, wuov dauh ninh gauh haih sienx Tin-Hungh. Haaix dauh ninh mv oix nyanc, mbuo daaih hiuv nyei oc, jai dungz mbuo nyei ngongh maaz saeng-kuv, jai ngongh juv nyungc, ninh mv oix nyanc ga'naaiv nor, mv dauh jai jaic wuov. Hnangv nor nor mbuo hnamv taux Yesu mienh nyei maengc nor, mbuo oix zuqc nyanc Ging-Sou, oix zuqc maaic Ging-Sou yiem mbuo maengc nor, yuoqc mbuo yietc zungv nduov hnamv taux Ging-Sou se longc jienv haic, lueic mv nqemh, mv dungx nqemh oc. Yietc zungv maaih dorngx hoqc nor, mbuo hoqc hiuv deix. Mbuo mv oix jai jaic nor, haaix zanc zuiz yietv cuotv daaih mbuo za'naaic suei zuiz mi'aqv. Mbuo maaih Ging-Sou camv nor, mbuo haih maaih hnangv beiv wuov mbuo buonv Janx-Laauv waac heuc ยางกง nor, gorngv buix yietc jorngx nyei ยางกง yunh, Nor maaih norqc maaih hnyouv camv nor, mbuo baeng buonv baeng buonv, buonv juang-zinx yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo baeng buonv baeng buonv, se gorngv mbuo ganh mv maaih nor, aav dangh mangc jienv m'dauh ga'naaiv mbuo mv noic duqv aqv. Fih hnangv nyei, Yesu mienh naaic, mbuo hingh zuiz, oix noic duqv zuiz naaic, mbuo zuqc maaih Ging-Sou camv nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv nor mbuo, Baulo gorngv mbuo borngz liuz, mbuo caux win-wangv doix-dekc liuz, mbuo corc souv duqv wuonv nyei, weic zuqc mbuo maaih nzoih nyei nyungc. Mbuo nzoih, maaih nzoih wuov, mienh waac heuc juang-zun aqv. Mbuo maaih nzoih m'deix ga'naaiv mbuo haih borngz duqv hingh. Janx-Taiv wuov fai Janx-Laauv gorngv อาวุธ wuov, weapon, mbuo maaih weapon gaux, mbuo haih taux zuiz doix-dekc. Ih hnoi mbuo se oix gorngv taux, yie yaac fih hnangv nyei oix gorngv taux naaic, nduov, yie mbuo yaac duqv hoqc daaih lauh camv aqv, haaix nyungc yaac duqv hiuv nyei. Ih hnoi ziangh hoc mv gaux mv baac yie yaac mv longc camv. Ging doqc naaiv Ging-Sou bun meih muangx hnangv. Nduov, mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh nor gorngv taux meih fai duqv caux zuiz mborqv liuz jaax fai. Mbuo laanh laanh mienh mbuo sienx Yesu daaih lauh, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv jangx naaic benx zuiz caux mbuo doix-dekc, benx taux waaic nyei jauv caux mbuo doix-dekc, Yesu mienh maengc doix-dekc. Nor mbuo za'gengh naaic maaih deix mbuo za'gengh naaic mv maaih gaux caux ninh borngz jaax nyei. Mbuo mv maaih qaqv gaux, mbuo mv maaih mbuo nyei banh zeic fai mbuo nyei cong-mengh gaux caux ninh borngz jaax nor ninh hingh mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv mingh diuc jauv oc. Mbuo fai meih fai yie fai oc, mbuo duqv caux zuiz mborqv jaax, mborqv liuz jaax fai, aqv fai? Mbuo hnamv taux mbuo naaiv longc jienv haic bun mbuo Yesu mienh, mbuo caux zuiz mborqv jaax caux liuz aqv fai? Mborqv liuz aqv fai? Mv fai buatc mienh zoux zuiz mbuo yaac mv guen mv goux. Gauh camv mbuo gorngv mv zien oc, mbuo laanh laanh daaih suei zuiz mienh. Mv baac mbuo youx zuiz nor, haaix nyungc benx zuiz mbuo ziouc youx nyungc. Mbuo haiz yaac aav, yaac aav yaac mv benx zoux, yaac aav yaac mv kuh yiem, mv haih zoux mv horpc Tin-Hungh nyei eix. Se mienh mbuo nyei, mbuo mv gorngv haaix dauh nor maah, ih zanc naaiv fu'jueiv ninh mbuo maaih fu'jueiv nyei hnamv. Mbuo haih oix ziepc buonc oix ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo yaac mv goiv. Mbuo yaac mingh Tin-Hungh bun Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo yaac haiz caux mbuo doix-dekc wuotv jienv oc. Mbuo mv haih caux ninh mbuo hnangv haaix nor haih za'gengh mborqv jaax. Se gorngv mbuo oix zoux nor, hnangv wuov ninh mbuo zoux duqv nyei mienh nor zoux nor, meih za'gengh caux ninh mbuo doix-dekc. Meih zoux mv benx naaic gengh mv benx, meih zoux longx se longx. Mv baac gauh camv nor, yie gorngv mbuo naaiv, mbuo mv duqv la'kuqv oc. Meih caux yie mbuo daaih fih hnangv. Mbuo daaih muangx zuiz hingh mbuo, mbuo mv hingh zuiz. Muangx zuiz hingh mbuo nor, zuiz nor Tin-Hungh se youx haic, nzorng haic nyei zuiz. Nor mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo yaac zuqc nzorng, zuqc youx zuiz. Nor maaih ziex dorh nor, mbuo mv jangx caux ninh mborqv jaax, mbuo corc a'hneiv ninh. Ih hnoi mbuo gorngv jauv se, da'yietv mbuo mangc nduov Ging-Sou yiem mbuo nyei bieqc gaengh zeiv wuov, ninh mbuo cunv zeiv wuov oc, ninh mbuo mbuox mbuo, ninh mbuo zoux ziangx, yie zoux ziangx daaih gorngv taux nduov wuov Hipv^lu Sou 12 zaang da'4 yiemc. Mbuo doqc mangc oc, mangc meih nyei zeiv yaac gaux, mangc meih nyei sou yaac duqv nyei. Yie doqc meih muangx oc. Yie hnangv yie gorngv liuz nor, yie gauh camv nor yie daaih doqc sou hnangv, ih hnoi ziangh hoc mv gaux. Ninh gorngv meih mbuo caux zuiz mborqv jaax, meih mbuo maiv gaengh gengh ngaengc, maiv gaengh ngaengc, maiv gaengh ngaengc jienv mborqv taux zuqc daix daic. Mbuo hnamv joux waac se hungh hec gorngv mv baac mv hungh hec corng. Mbuo caux zuiz naaic mbuo mv za'gengh mborqv ninh, mv za'gengh borngz ninh. Caux zuiz naaic mbuo corc hnangv wuov dauh fin-saeng gorngv, yietc norm jiu-baang naaiv maaih 10 laanh mienh youx zuiz nor, Tin-Hungh oix mbienv hnangv hnoi, mbienv lungh ndau da'gangx yiem, Tin-Hungh zoux duqv nyei. Mv baac hnangv nor gorngv nor ki zuqc mbuo jiu-baang maaih liemh ziepc laanh mienh maiv maaih mienh youx zuiz. Haaix dauh yaac oix zuiz, sueih zuiz hnangv, bun zuiz gunv mbuo hnangv. Mbuo hnamv fai corng-zingh mv joux waac, mbuo mv za'gengh hnangv nor caux zuiz mborqv jaax. Maaih ziex nyungc zuiz mbuo corc oix nyei. Maaih ziex nyungc zuiz mbuo corc haih guangc duqv mv zoux se gauh longx, mv baac haih guangc duqv maaih deix mv guangc, corc oix gan jienv zoux. Hnangv nor nor bun mbuo ih hnoi bun mbuo hnamv taux da'yietv kang se caux zuiz mborqv jaax naaic za'gengh mborqv. Haaix nyungc mv benx naaic, nduov mienh zoux taux nor mbuo mv zeiz gorngv oix aqv, liemh mv oix, liemh mv zoux. Hnangv jaax yie gorngv wuov aqc wuov se gorngv taux wuov mbuo youx ninh mv dauh mienh, mbuo beiv taux laanh mienh, yietc dauh mienh naaic mbuo youx ninh zoux zuiz hnangv mbuo mv youx ninh, mbuo haih zoux fai? Youx ninh zoux zuiz mv baac mv zeiz youx ninh. Mbuo baamh mienh nor aqc gorn norm dorngx fungc aqv. Hnangv mbuo youx ninh daaih, youx ninh zoux nyei jauv daaih liemh ninh youx. Mbuo haih aqc gorngv oc, mbuo ninh zoux nyei nor, gauh hec nor se ninh zoux nyei mbuo mv duqv zoux nor mbuo youx ninh nyei. Ninh naaic daaih mbuo nyei gorx mbuo nyei youz, ninh naaic mbuo nyei zaangc bungx cien haac bungx ceqv. Mbuo daaih hnamv ninh nyei mv baac ninh zoux nyei jauv mbuo mv dungx caux ninh zoux. Mbuo haih caux ninh borngz, haih caux ninh mborqv, haih caux ninh doix-dekc. Hnangv nor mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc ziex dorh wuov, mbuo mv caux mbuo gorx-youz zoux zuiz wuov doix-dekc. Ih hnoi mv diuh jauv dorh mbuo gengh jienv haic, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc caux zuiz doix-dekc mborqv jaax mienh. Jiex daaih wuov da'yietv kang, da'yietv kang se wuov, mbuo hnamv taux mbuo oix zuqc sienx henv. Yie zorqv diuh waac-beiv se wuov, mv diuh waac-beiv se maaih mv dauh dorn. Yesu zunc liuz hieh guaiv mienv, Yesu, mienh camv nyei daaih lorz Yesu, Yesu zunc liuz mienv nor, wuov dauh dorn nyei die gorngv, ninh sienx mv henv nyei, ninh sienx mv gaux nyei. Tov meih aengx tengx yie sienx nor, mbuo doqc mangc gaax oc. Maako Sou da'9 zaang 24 gorngv wuov dauh dorn nyei die zeix, ziouc fai zeix heuc gorngv, Yie sienx, yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv henv, maiv taux. Tov meih tengx yie sienx henv, haih sienx fai oc. Mbuo mangc yie, ih zanc yie doqc mv yiemc sou se mv zeiz gorngv taux haaix nyungc, gorngv taux mbuo sienx henv nyei jauv. Buatc nyungc zeiv oc. Se ziex diuh gouv nor, ninh background se Yesu zorc baengc wuov, Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Zorc liuz, mv dauh dorn nyei die daaih gorngv mbuox Yesu, Yie sienx mv henv, se mv hingh deix hieh guaiv mienv nyei. Yie sienx mv gaux, se mv haih zunc deix hieh guaiv mienv fai, yie sienx mv henv, se nyei baengc mv longx fai nyei. Se gorngv diqv dien taux naaic, bun mbuo jangx taux gorngv mv dauh dorn nyei die ninh haiz sienx mv gaux nyei dorngx, ninh mbuox Yesu, Yie oix sienx henv, mv baac yie sienx mv henv. Tov meih tengx yie, dongh yie sienx mv taux nyei dorngx, meih tengx yie sienx. Meih tengx yie, bun yie. Mbuo hnamv taux naaic, mbuo yaac gorngv ndaauv yaac ndaauv haic. Jangx zuqc maaih nzunc Yesu caux sai-gorx mbuo mingh daux gaux oc. Sai-gorx mbuo mingh, Yesu mingh daux gaux, daaux nqaang daaih taux sai-gorx mbuo m'njormh mingh. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo sin zaangc oix henv nyei mv baac mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv. Se bieqc dien taux naaic hnangv, mv zeiz gorngv naaic ndaauv oc. Bun mbuo da'yietv kang mbuo buatc taux mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh tengx mbuo sienx Tin-Hungh gauh henv, sienx gauh henv. Bun mbuo haih sienx mv taux nyei dorngx, mborqv mv taux nyei dorngx, Tin-Hungh tengx mbuo mborqv taux norm dorngx mingh. Haaix zanc yie ganh jangx taux naaiv, Haaix zanc buatc mienh zoux zuiz, buatc mienh zoux mv benx nor, bun mbuo jangx taux ih hnoi nyei Ging-Sou. Mbuo mborqv mv hingh, mbuo borngz mv hingh, mbuo daaih qiemx zuqc Tin-Hungh. Mangc jienv dangh ninh hingh mbuo, mangc jienv ninh jiex ndaangc mbuo, mbuo sienx nyei jauv za'naaic muangh mi'aqv nor, mbuo ziouc oix zuqc hingh. Se bun mbuo mangc taux naaic oc. Da'nyeic wuov kang yaac, Baulo yaac gorngv mbuox Ti^mo^tai, mbuox Ti^mo^tai, 2 Ti^mo^tai 4 zaang 7 yiemc wuov, mbuo lomh nzoih doqc oc. Naaiv se gaanv deix dien maiv qangx gorngv ndongc haaix mv baac gorngv deix hnangv. Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax, da'yietv kang oc. Yie saax tiux yaac tiux taux dorngx mi'aqv. Yie sienx nyei doz, yie sienx gaux mi'aqv. Buo joux waac oc, Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, ninh nyei seix naaic ninh sienx Yesu naaic ninh gorngv taux mborqv jaax, gorngv taux longc qaqv mborqv jaax, mborqv liuz aqv. Gorngv taux sienx nyei jauv, sienx liuz aqv, sienx gaux mi'aqv. Tin-Hungh nyei doz aengx maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc aengx fiou nyei. Baulo gorngv, ninh gorngv taux ninh ganh gox aqv. Ninh zoux hnangv mbuo wuov zanc domh mienh wuic gorngv taux mbenc ziangh faix nor, domh mienh wuic nduov maaih norm hoc-dauh nor gorngv oc. Mbuo hnangv taux naaic, mbuo ganh laanh naaiv mbuo zuqc mbenc ziangx. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo ganh. Mbenc ziangx aqv fai? Mbuo gorngv nor, mbenc ziangx aqv fai? Meih ganh mbenc ziangx aqv fai? Meih mborqv liuz jaax fai? Meih caux zuiz mborqv liuz jaax fai? Meih sienx nyei jauv sienx longx meih fai? Aengx maaih haaix nyungc mv gaengh sienx longx, tov Ziouv tengx mbuo. Ih hnoi naaiv yaac longx nyei, longc mbuo nyei laangh fim zaah gaax mbuo ganh maaih haaix norm dorngx sienx mv gaengh longx. Maaih haaix norm dorngx mbuo mv gaengh zoux. Mbuo baamh mienh yie mv zuqc gorngv gorngv nor, nqaengc haic, gorngv nor la'nyauv haic. Mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh. Yie aengx doqc nzunc oc. 2 Ti^mo^tai 4 zaang 7 yiemc gorngv, Yie longc nzengc qaqv mborqv liuz longx nyei jaax aqv. Se mbuo sienx nyei jauv naaic, da'faanh longx nyei jauv naaic mbuo zoux liuz aqv, sienx liuz aqv. Hnangv mbuo saax tiux ninh yaac daaih beiv saax tiux nyei jauv. Saax tiux nyei jauv, saaix ih zanc mbuo naaiv se daaih maaih dauh lov maaih guanh mienh hnangv zanc saaix caux mbuo saax tiux jienv yiem nyei oc. Mbuo nyei zuiz caux mbuo saax tiux jienv yiem nyei. Hnangv mbuo hingh ninh mi'aqv fai mv hingh? Mbuo saax tiux mienh nor gauh hiuv duqv oc. Maaih ziouc ganh dauh gauh haih hingh mbuo, maaih ziouc bun ganh dauh haih hingh mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux zuiz saax tiux, mbuo taux dorngx mi'aqv, mbuo sienx longx mi'aqv, mbuo saax liuz aqv. Da'faam joux ninh gorngv taux, Yie sienx nyei doz, yie goux longx aqv. Naaiv deix buo joux waac hnangv nor, mbuo longx hnamv nor gengh haiz aqc haic bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo longc Tin-Hungh, longc Singx Lingh tengx mbuo, buangh zuqc mborqv jaax ziangh hoc, mbuo ziouc haih mborqv duqv nyei. Mbuo yaac haih mborqv jiex mv deix buo kang jauv mborqv jiex nzengc. Hnangv yie gorngv jienv hnangv oc, hnangv mbuo m'jangc dorn nor, mbuo maaih dauh mienh daaih gorngv meih naaic nzueic gorx, zorng-zuov yietc sung, ziangx duqv benx gorx nor, mbuo haiz yangh jauv haiz zungv caaiv jienv ndau mv baac haiz haaix jaax mv caaiv ndau nor wuov. Mbuo mangc gaax mbuo mienh aac, mbuo hnangv nor haih hingh zuiz. Mienh gorngv mbuo nzueic zungv gorngv mv duqv. Mienh gorngv mbuo mangc mbuo yaac mbuoqc mv duqv. Mienh gorngv mbuo nzueic mbuo yaac mbuoqc, mbuo yaac oix daaih gauh oix jiex ninh ceng mbuo naaic. Naaiv se waac-beiv oc. Mbuo hnangv nor haih hingh zuiz nyei. Mienh gorngv mbuo mbuoqc naaic naaic, mbuo zungv haiz caaiv ndau zungv caaiv mv jienv naaiv naaic. Naaiv dorh mienh dorh zuiz daaih caux mbuo doix-dekc naaic, ninh daaih gorngv meih, gorngv meih nzueic. Ninh daaih gorngv meih ziangh horngh, ninh daaih gorngv meih longx, ninh daaih gorngv meih henv. Maaih ziex dorh mienh zungv laaix mienh gorngv mbuo henv, gorngv mbuo nzueic, gorngv mbuo guai naaic, mbuo zungv suei nyei naaic mi'aqv. Beiv taux hnangv, naaiv se beiv taux hnangv oc. M'sieqv dorn, yie yiem la'guaih daaih ceng meih, mbuo hnamv daaih, hnamv mengh baeqc, yie yiem la'guaih daaih ceng mbuo. Mbuo zungv suei njiec naaic, suei dauh m'sieqv dorn. Fai hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv, m'sieqv dorn naaic se mienv nyei hungh. Mv baac yie gorngv taux mbuo, mbuo nyei m'sieqv dorn naaiv se mv zeiz dauh m'sieqv dorn. Mv baac se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn, yie yiem seix zaangc la'guaih daaih ceng mbuo, bouc mbuo, gorngv mbuo longx, gorngv mbuo nzueic, gorngv mbuo ziangh horngh, mbuo zungv haiz caaiv jienv ndau, mv baac haaix jaax mv caaiv ndau, ndongc wuov nor, ziangh duqv gueix hnangv. Hnangv nor se daaih maaih mienh se heuc fu'jueiv. Tov zuiz oc, naaiv gorngv beiv oc, fu'jueiv oc. Maaih deix mv gaengh haiz haaix dauh heuc baengh orn. Maaih maanc nor maaih dauh heuc baengh orn oc. Ih zanc mv baac maaih ziex nyungc nyei, mv baac baengh orn se mv gaengh haiz mienh heuc. Haaix dauh yaac oix longc, oix longc longx, oix longc hingh. Maaih deix m'jangc dorn longc i dauh m'sieqv dorn, se zuqc ninh oix bun ganh dauh hiuv duqv gorngv ninh naaic gauh liouc ganh dauh, gauh gengx ganh dauh. Ninh gauh maaih mengh maaih hoc ganh dauh. Ninh zungv mv cau zuiz. Zuiz, Ging-Sou gorngv haaix nyungc se zuiz, haaix nyungc mv dungx zoux, mv maaih leiz Yesu mienh mv leiz longc i dauh auv. Ninh zungv mv goux taux naaic, ninh nor haih mborqv mv deix jauv nyei, mbuo hnamv taux oc. Ninh nor haih mborqv mv deix jauv, ninh haih nor haih hingh mv deix jauv nyei. Hnangv Baulo gorngv yiem 2 Ti^mo^tai da'feix zaang da'cietv naaiv nor, mbuo gorngv nor se ndaauv haic lorqc, camv haic oc. Mbuo mangc mbuo maaih buo nyungc, mv baac mbuo gorngv nor se camv haic. Mv baac yie nzutv zunv gorngv ndaangc mbuo mingh da'faam kang, yie nzutv zunv gorngv da'faanh zuiz, zuiz taux meih nyei zinh ndaangc ziangh hoc, meih hnangv haaix nor mborqv ninh, fai meih mborqv jiex nyei. Mv dungx dangx hnyouv oc. Mv dungx hnangv yie nor, yie dangx hnyouv. Nqa'haav nyei dorn hlo dauh ninh, yie kuinx deix ninh, ninh yaac kuinx yie. Yie mbuo faix nyei ziangh hoc, mv buatc meih njaaux haaix nyungc, yie mbuo hlo daaih za'naaic mingh zuqc baamh gen mingh. Ih zanc meih liemh zeih gorngv naaic, yie mbuo haih wuotv duqv nzuonx. Yie hiuv duqv meih gorngv nyei, mv baac wuotv maiv nzuonx aqv. Se daaih nyei dorn mv muangx waac, mv caux yie daaih naaiv. Tov mienh muoz mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo ih zanc zoux aqv, ih zanc goiv aqv, ih zanc zoux ih zanc hingh, mbuo longc Tin-Hungh. Yie se gorngv deix yie ganh mv baac longc jienv haic. Mbuo mborqv longx nyei jaax caux saaix tiux nyei jauv se, sienx longx nyei jauv se Baulo ninh gorngv duqv mengh nyei mbuox Ti^mo^tai. Da'faam kang, mv kang benx nqa'haav laai. Da'faam kang yaac daaih dongh deix jauv mv baac se wuov ganh joux waac diqv dien. Mbuo aengx doqc gaax oc. 2 Ti^mo^tai da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, Mv baac meih mbuo hiuv duqv yie njaaux nyei doz-leiz, yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix, meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie diev duqv camv gorx oc. Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv ninh maaih mv deix naaiv ninh oix zuqc buangh, oix zuqc borngz, saaix tiux nyei jauv naaic dongh mv deix oix zuqc zoux. Mbuo mangc nzunc hnamv daaih dorngx aqv. Mbuo mangc gaax wuov, meih buatc yie njaaux nyei jauv, yie njaaux daaih ei ih jaax fai ei ih hnoi fai, meih buatc yie njaaux nyei jauv, yie yaac ngaengc, yie yaac ei doz-leiz, ei zien leiz sienx, ei zien leiz njaaux. Mbuo gorngv taux mv ei zien leiz mienh se daaih jangx, dorh jangx mbuo gorngv wuov baamh gen seix zaangc mbuo daaih longc mengh dauh mengh hoc. Ih zanc nyei mengh dauh mengh hoc mbuo buatc maaih deix buatc ki zuqc mienh, mbuo yaac mv zoux. Haaix joux mv gorngv hnangv yie gorngv nor, yie gorngv nzunc mienh forv mbuox mienh muoz mbuo, duqv gorngv mienh muoz mbuo oix zuotc yie yaac longx nyei. Yie ganh yie yaac gengh duqv hnangv naaiv zoux. Mienh nyei mbuox naaic yie zungv mv ningx nyei. Naaic yaac gorngv naaic jaic, yie mv zoux, yie mv gorngv, yie guangc mi'aqv. Gauv nor gauv korng naaic yie mv gorngv, yie guangc mi'aqv. Mbuo mangc yie njaaux nyei doz, mbuo mangc yie njaaux, Baulo gorngv, mbuo mangc yie njaaux doz yie zoux nyei sic. Yie gorngv nyei waac, yie nyei yiem lamz, yie zungv mv zoux naaic nyei, yie zungv mv gorngv naaic. Yie mbuo mv bun mienh mv baac ningx mienh nyei mbuox henv haic. Wuov zanc nyei maa, yie wuov nyei maa lorqc gorngv maaih deix mienh ningx mienh nyei mbuox. Gauv nor ninh za'naaic korng orqc. Naaic nor naaic giv naaic jaic. Mv baac yie sienx Yesu daaih yie hnamv taux gorngv yie liemh deix yie mv gorngv aqv. Mienh gorngv naaic yie zungv mv oix. Mbuo nyei ih zanc yie mangc TV naaic, daan ndau wuov Janx Suqc Saanx naaic maaih dauh baav naaic gorngv mv zien mv zingx naaic yie zungv mv mangc, mv oix mangc. Janx faaux Saanx lorqc, fai ndau wuov, ndau waac-zanc nyei channel lorqc haaix naaic yie zungv mv mangc, zungv mv mangc. Mbuo mangc mbuo sienx Yesu daaih mbuo caux zuiz mborqv jaax naaic oix zuqc simv, haih simv duqv nyei mbuo simv nqoi, haih caux ninh doix-dekc mbuo doix-dekc, haih caux ninh nzaeng mbuo caux ninh nzaeng. Mbuo mv a'hneiv taux naaic nyei. Mbuo mv a'hneiv taux naaic. Yie zinh ndaangc wuov liemh mv baac nyei loz-maengc yie gorngv mbuox mienh muoz mbuo, zingh ginx yaac fih hnangv nyei. Mbuo mangc wuov, mbuo mienh m'jangc dorn aah, taux laangz nor ninh mingh lorz mienh nyei auv, lorz sieqv la'haaix, sieqv gox la'haaix. Mbuo mienh gorngv mv ziex nor loz-hnoi loz-maengc naaic nor. Yie zanc naaiv mienh taux laangz naaic, yie liemh deix jauv yie liemh mv gorngv, yie liemh mv mbuox haaix dauh gorngv haaix dauh auv-guaav, haaix dauh auv-leih, auv-sieqv gox naaic yie zungv mv gorngv naaic. Maaih buatc buatc nzuonx nzuonx yie mv guaih gorngv naaic mbuox meih. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo caux zuiz mborqv jaax naaic. Naaiv yie gorngv naaiv gorngv mengh hnangv, yie mv duqv meih oix hnangv nor zoux. Gorngv haaix dauh auv naaic, jienh hnangv nor ninh guaav mienh hnangv nor nor naaic, yie zungv liemh mv guaih lunc, lunc guaih gorngv taux naaic. Mbuo mangc Baulo gorngv heuc deix mangc ninh sienx fim, mangc ninh nyei noic, ninh zoux nyei sic, mangc ninh nyei, ninh oix nyei leiz, yaac maaih noic. Maaih noic jauv nor yie gox daaih yie gaax kouv aqv. Mv baac yie maaih noic diev, m'sieqv dorn, yie gox daaih mongh ndongv daaih, mv nzang daaih m'sieqv dorn zoux gorngv nor yie mv haih fungc zoux, zuqc diev. Yie maaih noic nyei oc, maaih nyungc noic nor. Maaih nyungc noic mbuo gox daaih mv hnangv lunx hnangv nzangc nziepv oc. M'sieqv dorn gorngv heuc mbuo nyanc liuz ndie, haih la'kuqv nyei, nyanc ndie maiv fai ni. Ih zanc se mv gaengh taux naaic mv baac maaih hnoi coqv horh aqv. Maaih noic oc. Mbuo yaac hnamv mienh. Hnamv mienh se hnamv mienh lingh wuonh, mv zeiz hnamv mienh zoux zuiz. Mienh buatc mienh lingh wuonh mv duqv njoux, maaih ziex dorh gengh se mbuo oix ninh mbuo njoux gorx, njoux gorx ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv hiuv. Mbuo haiz korv-lienh gorx ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv hnamv taux naaic. Mbuo hnamv taux naaic, mbuo yaac maaih haaix nyungc mbuo yaac diev duqv. Yie mv baac se gorngv yie ganh nor yie mv baac diev duqv deix nyei. Funx daaih yie mv baac diev duqv nyei. Mienh gorngv cou gorngv nyungc baac yie daaih diev jienv yiem, diev jiex jiex liuz daaih liuz mi'aqv, daaih longx mi'aqv. Oc, se ih hnoi gorngv nyei jauv se mbuo caux zuiz mborqv jaax naaic hnangv haaix nor mborqv. Wuov Matv^taai Sou, wuov Yesu jiex liuz leiz, mienv nyei hungh dorh ninh mingh seix wuov, Matv^taai Sou da'feix zaang wuov. Mienv dorh Yesu mingh biux biauv-ngorc la'haaix nor wuov. Meih Tin-Hungh nyei Dorn nor, meih biu njiec naaiv, haiz gorngv fin-mienh bungx buoz zaeng jienv meih mv zuqc ga'ndiev ndau nor, meih biu mangc gaax. Naaic haaix dauh nyei qiex? Ih zanc naaiv haaix dauh ceng mbuo, naaic mbuo zuqc mangc gaax ninh ceng naaic joux waac naaic, ninh gorngv naaic haaix nyungc waac. M'joux se hnangv nor, liuz jiex daaih wuov joux nqa'haav laai nor mbuo doqc liuz naaiv nor ziangx aqv. Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo ganh norm mbuo da'mau nyei lorqc, zuiz nyei jauv naaic. Haaix dauh mv baac da'mau zuiz nyei jauv, zuiz hingh mbuo. Mbuo coqv ndau dangh daaih zuiz naaic, diuh dungx diangx jiex mbuo m'zing ndaangc aqv. Mv baac gorngv mbuo kaux Singx Lingh, naaiv Baulo daaih gorngv taux Lomaa Sou naaiv, mbuo laengz zingh yaac maaih nyungc gorngv taux mbuo liemh mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux, Singx Lingh fai mbuo Yesu tengx mbuo tov Tin-Hungh mi'aqv. Se gorngv meih hnamv, yie naaic, Janx fin-saeng hoqc Ging-Sou wuov, Janx fin-saeng gorngv haaix nyungc mbuo hnamv taux mv benx nyei jauv, waaic nyei jauv, mbuo hnamv taux gorngv m'dauh janx-zaqc mingh luv ธนาคาร naaic, mv baac duqv nyaanh, mbuo ceng dauh janx-zaqc. O, ninh gengh haih maaih guai haic nyei, cong-mengh haih mingh zoux. Janx-Taiv deic-bung maaih camv gorx luv jiem laanh oc. Ih hnoi mbuo mangc Janx-Taiv nangx. Mv baac ih zanc mbuo mangc buatc, mbuo naaic mv zeiz yaauc nyei jauv, mv zeiz longx nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux longx nyei jauv nor, meih mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux naaic, Tin-Hungh tengx meih. Mbuo bungx hnyouv fai? Bungx hnyouv Tin-Hungh fai? Bungx hnyouv Yesu fai? Bungx hnyouv mv joux waac fai? Mbuo liemh mv hiuv duqv haaix nor daux gaux tov Tin-Hungh, zoux longx nyei jauv mv baac maaih dauh tengx mbuo, njunh jienv tengx mbuo tov Tin-Hungh. Se gorngv meih maaih hnyouv oix zoux longx, Janx fin-saeng dau, se gorngv meih hnamv waaic liuz meih mv hnamv taux zoux longx nor, meih daaih mv duqv longx. Meih hnamv waaic, hnamv waaic, hnamv waaic jienv mingh. Bun meih hnamv waaic, o, naaiv ziqc zuiz Tin-Hungh mingh niaa, naaiv ziqc zuiz mbuo sienx nyei Ging-Sou mingh niaa. Meih hnamv, meih hiuv duqv hnangv nor hnamv nor, bun cing gorngv meih hiuv duqv naaic waaic nyei. Meih hiuv duqv naaic dorngc nyei. Liuz haaix dauh tengx meih daux gaux? Lomaa Sou, nduov 8 zaang 26. Yesu njunh jienv zungv tengx mbuo daux gaux. Gorngv naaiv yie gorngv naaiv se meih hnamv waaic nyei, meih mv oix zoux aqv. Mv baac gorngv mv zeiz gorngv aengx zoux nzunc, aengx zoux nzunc wuov nyungc. Tin-Hungh mv tengx, Yesu mv tengx lorqc. Waaic nyei, o, yie hnamv waaic mingh, yie hnamv dorngc mingh, tov Tin-Hungh tengx yie oc. Gorngv mbuo hiuv duqv haih hnangv nor, maaih mv norm hnyouv caax, gorngv tov Tin-Hungh tengx yie oc, yie hnamv dorngc, yie ziqc zuiz mi'aqv nor, Yesu hnangv tengx meih daux gaux. Mbuo Yesu mienh naaiv mbuo gorngv taux se longx jiex mv baac tengx mbuo yietc zungv hiuv duqv taux gorngv haaix nyungc mbuo baamh mienh naaiv yietc hnoi naaic mv hiuv duqv ziepc nzunc baeqv nzunc, mbuo hnamv mv benx nyei mv baac se gorngv meih hnamv taux aav, yie hnamv naaiv mv yaauc, yie hnamv naaiv mv sung bun Tin-Hungh nor, meih nyiemc gorngv meih hnamv naaic dorngc nor, Tin-Hungh a'hneiv zipv. Tin-Hungh oix Yesu tengx meih daux gaux weic zuqc meih zieqv duqv naaic benx mv longx nyei. Laengz zingh oc. Hnoi wuov ndaauv deix mv bei, wuov janx beqv mbuo mv bei nor, yie gorngv mbuoqc naaiv, dih norm mbuo daaih gorngv jiex ganh nyungc. Nor mbuo daux gaux orqc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo buangh zuqc zuiz mbuo haih mborqv caux ninh. Buangh zuqc mienh zoux zuiz mbuo haih caux ninh, ninh zoux nyei mbuo mv a'hneiv ninh. Mbuo gapv hnyouv, longc Zaangc Diex yie mbuo ceng meih Tin-Hungh. Meih yaac mbuox yie mbuo camv-baan, Baulo yaac mbuox Ti^mo^tai, Yie mbuo yaac mangc duqv buatc, buatc naaiv gorngv yie mbuo ganh se zuiz se henv haic, zuiz se hingh yie mbuo. Mv baac yie mbuo ganh nor, yie mbuo yaac mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih hingh taux zuiz. Hnangv nyungc buatc mienh zoux zuiz nor, yie mbuo yaac maaih deix se ngaengc, se maaih nyei, maaih deix yaac mv ngaengc, mingh caux jienv zoux. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo hingh naaiv oc. Tengx se gorngv yie buangh zuqc wuov zuiz caux yie mborqv jaax ziangh hoc naaic, Tin-Hungh tengx yie mbuo jangx taux, yie mbuo zuqc mborqv taux hingh, yie mbuo zuqc mv duqv sueih zuiz, duqv bun zuiz dorh yie mbuo. Yie mbuo zuqc haaix nor duqv zuiz, hingh zuiz, ceng Tin-Hungh. Tov bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv duqv zipv taaih, tov Ziouv bun mv deix jiu-baang mienh ih hnoi muangx haiz yietc zungv. Yie gorngv mv duqv muonc nyei ndo nyei mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh bun dauh dauh haih bieqc hnyouv. Yie buangh zuqc zuiz yie mbuo haih doix-dekc. Ceng Tin-Hungh, dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng duqv njaaux taux mbuo caux zuiz mborqv jaax. Laengz zingh. Hnangv nor nor mbuo yaac ziangh hoc nzengc nor mbuo souv jiez sin oc, mbuo daux gaux bun baaix mbuo cuotv naaiv liuz nor, mbuo qiemx hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi aengx duqv gapv zunv taux singx dinc. Ceng Ziouv, fu-sux Ziouv yaac tengx jienv fin-saeng duqv njaaux nyei leiz bun yie mbuo yaac haih caux zuiz mborqv jaax, tengx yie mbuo haih mborqv duqv hingh. Yie mbuo dorh ziec haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv ganh yaac ceix fuqv bun ninh, ceix cong-mengh bun ninh. Dorh ziec haic Ziouv, yaac tov Ziouv aengx tengx jienv jiu-baang naamh nyouz yietc zungv baengh orn nyei jiex hnoi bieqc dieh norm leiz-baaix. Tov Ziouv yaac aengx ziux goux jienv dauh dauh faaux njiec bieqc cuotv zoux gong hnyouv cie, lorz nyanc lorz hopv. Tov Ziouv yaac ziux goux yietc zungv baengh orn nyei aengx taux dieh norm leiz-baaix oc. Yie mbuo dorh ziec haic ih zanc yie mbuo longc ziangx ziangh hoc, yie mbuo guon ziangh hoc, tov Ziouv caux dauh dauh dongh yiem, ziux goux dauh dauh. Daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.